Juli ko na obaina 2026. Enrio ge abuye Ho Adibasi hatute gadi huju seno lagin mindo banin solopo banoa. Solopo banoa lagin abuye china china osubidhe oba tana, abuye honpa china china osubidhe oba tana. Details te sing nen video re bo jagaria, video last tak bu nelia, video jodi rans abuye mindo mindo bu share ya, endo dola bu sing nen video ninta tege bu aramboya. Juar ge soben sanam juli ko. Tising mindo sonbedonosilo video re ape man ko esu pure pure ila daram. Tising bu huju ekene Gomhari Patia, Salijonga, Danagadi, Jajpur. Abu adan ge abu Gomhari Patia okontare sujor Doli Nua Rojo re abu nisito bu huju eken ge en hatu. To tising ling huju ekene latar side, latar hatu. To okon hatu re je solopo, 2 kilometer leka hasa solopo mina. En solopo china oba ekena abu social media kore bun ila gada jo honko cycle kote ko seno tana re. To aling ina mente ling huju ekene je sari te chika age mente loson hora. To ali en hora gele huju nale nelkida chilke chilke osubidhe oba ekena. To niku en hatu ren ko mina koa, dai ko dada ko soben mina koa, ako chikana chikana nen jo obaena jo mid chandu obaena gamae tana. To ina dwara china china ko osubidhe ekene, abu nisito bu kuli koa. Alia nutum obaena Minjari Purti, alia hatu nutum obaena Gomhari Patia, alia jila obaena Jajpur, alia ponchayat obaena Salijonga, block obaena Danagadi. Acha, nen gama dwara je nimine je gama kida nen mid chandu obaena. Acha, en gama dwara abu nen hatu ria chikana chikana abu osubidhe ekene ina joka gaji? Bogite kichile osubidha. Acha, kachi ben. Pura tae terio, huju seno terio, hasu duku lagedo, bogite kichile osubidha renga kana. Ne barsing bad re mendo hao hasuine, mendo patient e, ni jole ikiye karkon te, goi kile baba tala kote, pi kote le idi kiye, ente chanam dole ikiye te ambulance yo ka hujuine, pura lel tege to ambulance ka hujuine, ente china tele, badhyo te nije te mendo gadi le reserve kida auto. Renge rabang hor ja kichindo sojugo ki te ko iki giya chika hospital mendo. China hora losodan te ho do kabu bugini. Ja lika te ambulance ka huju rio, en ho do bu bugini te abu huye men kete gadi reserve yana, ente town hospital ko idi kiye, treatment yana, rugi juki susto nua kana, auri le agu rai mente akajindo. Acha, na hon ko ju na school han nipa side ta Anganwadi school bano, school han pa. Ale Anganwadi latar side re Anganwadi school bano, chetan sai ko seno tana, ale protek borso mendo hatu re puja pata yo mina, aleya latar paren do club wa yo banua, chikana aleya lage latar paren ho kodo subida re bang leya. Ale kom kom latar paren kole paraw akan hisab te, ale chikana subida banua. Bogite hoiran re mina leya. Huju seno te yo hon ko musingo pe nel lidale, hon ko ju akana ko, pura chilke ko losod re ko taba tana cycle kote, chilke ju le hoiran te ko seno tana hon ko losod nimpireng hon do, chilke seniya ni do, marang hor che jare jitara mente ing seniya mente uluye. Ado tabayen jayen inka tero school e seno tana. Nimin le osubida tan de yo, aleya lagen okoyo kako lele tana. Alinga nutum bana Sadhu Charan Purti, Gomaripedia latar side ren tin, ondo ale ponchayat bana Sarijonga. To ale nen gama din de esukele loran tana, ne sirma mentia kaji do kage. Dirgo ane tata teko taiken, en tata ko tata ko taiken somoy ria te esukele loran renga tana. Soben khetro re, parao tate, medical tate, chi japa seno huju lagi do esukele loran renga tana. To nabar ane ape singi danang ria kaji. To mendo patient inka ge, to parkom te go idi te baen. Pura bugin banua china bu chikeya. Do ini bulel bage yente. Enelka menke te kaji karkom te PPE tele go idi ki. PPE tele go idi ki te juka mane konta ron ohura. Inta le go idi ki te auto te chana dole idi ki. Danagodi senlen pore Danagodi te chana do transfer ena town te. Town te na do mina ku. Bugin noge mina ku mina do. To ayar par ko ka kaji de yo tana. To nelka ge jodi hura tayu e, agam bhobisot re ale ondo gele hoiranu. Nisita, nisita. Ina mina ale lo tana, ti hon ko ol parao tana hon ko na, ol parao bani te kako de itene. Seno huju lagi bahut dikot ge hubao tana. Ina ria to prosason ke request iye. Ti chilike nen hura ria agami bhobisot re bugino oka mente. Ti jodi dayer do nen sirme ko ge bayeler do ondo le una le subide nua. Inka ne chiminen din ubaena, pure din oka uba kana, ti ek hafta lika uba uba. Delivery case mendo uba len tai kina. Acha. Delivery case ini nide 11:30 baje le go kiye en relu amba. Ini inka le idi bita kiye, ini ina bad re ambulance huju lente idi kiye. Ambulance em phone ai, ambulance em menia imin losoda inka ing senoa. To badhyo tele go ko tana ondo china bu chikeya. Ondo kam go idi ri ini im lel baga tai de apana ge osubide. Hatu bai sai tere budo kabu de pina te. Enelka osubide bogite ba tana to ene nage prosason tare request tayo tene de. Chilka le joka hura bai leka. Sarpanch le kaji, sarpanch ne menia, morom budulia, nikai abu, inkai abu menia, poisa huju ke ne menia. Lekin udub do ka udube tana. Kuli re ina ma kaji etana do ho huju ekene ninta te nimineng chi nimineng huju ekene poisa. Lekin ina do ka udube tana udub do. Iya. Tin poisa ko okona seno ena chi china chike ena ina ko mane nya jaket kobor ka me tana. Kiya iriom imin losoda mende bani to huju ka huju. Nen ju video okoy bu nele tana okon haga kota bitan tana nichito share eka bu. China ria chi nen elka abu social media te kabu huju tene, media te kabu huju tene, abu hatu ko, abu disum ko esu jor, mane ghotona ghotibon danang re tain tene esu jor kabu social media te ka huju tene. To abu ge ling onurodh kua je nen ju abu okon hatu disum bu bai tene je abu dada kore, bau kore. Prothome abu jokoi bu neleya abu ju communication subidha okon ba chilke bu mane subidha wa, en hisab te wa bai do na abu bu inkan osubidha ko kabu sommukhin. To thik mena nen video nel tana okon ko nel bita tana esu jor bu share eka nen Gomari Patia hatu re. Anja tanja solpo bayo ka, iming aleya ape man ko tare ardas tain tenale, johar ge.